Республикӑн ҫитес пилӗк ҫулти социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программинче культура мӗнле вырӑн йышӑнни пирки калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех театрӑн малаллахи кун-ҫулне сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн ӗҫ коллективӗпе культура министрӗ Роза Лизакова тӗл пулчӗ. Ҫак программӑна эпир экспертсем килнӗ, Мускаври Институт развития регионов ятлӑ институт ҫырнӑ, экспертсем ҫырнӑ. Унӑн директорӗ, ҫак институтӑн директорӗ Игорь Ильич Меламед руководитель пулнӑ. Пӗр виҫӗ уйӑх майлӑ ӗҫӗ пычӗ. Вӑл ӗҫе экспертсемпе пӗрле тата пире те ӗнтӗ министерствӑсенче ӗҫлекенсене те Районсенче ӗҫлекен главасене те пире пӗрле ӗҫлеттерчӗҫ. Ҫак хушӑра культурӑра туса ирттермелли тӗп ӗҫ-пуҫ ҫинчен каларӗ министр. Унсӑр пуҫне 2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен ӗҫ мухтавӗн ҫулталӑкӗ пулассине пухӑннисене тепӗр хут аса илтерчӗ. Театр директорӗ Юрий Владимиров пандеми вӑхӑтӗнче онлайн меслечӗпе ирттернӗ ӗҫ-пуҫ пирки каласа пачӗ. Ҫӗнтерӳ кунне Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли уява та хӑнӑхнӑ майпа мар пулин те хастар хутшӑннӑ драма театрӗн артисчӗсем. Унсӑр пуҫне ытти регионсемпе онлайн-гастрольсемпе те ылмашӑнма ӗлкӗрнӗ. Ҫапла хамӑр патра ытти регионти театр постановкисене кӑтартнӑ, хамӑрӑнне вара ыттисене ярса панӑ. Башкортостанпа Маршрутка Гафури театрӗпе вӗсем хӑйсен спектакльне пире панӑ, халь те пирӗн сайт ҫинче вӑл вӗсен спектакльне ларать, эпӗ ӑна Пока кӑларман-ха унтан. Пирӗн мунча кунӗ вӗсен патӗнче. Коми Республикин наци театрӗ, национальный театрӗнче тата Удмуртсемпе пӗр унта обменный гастроли, тепри Ульяновский областной театр драмы имени Гончарова. Вот, пилӗк регионпа эпир ӗҫлетпӗр. Ҫак проект чӑваш спектаклӗсене кӑмӑллакансене тӗнчипе чир алхаснӑ хушӑра та тунсӑхлама памарӗ. Мунча кунӗ постановкӑна тӗрлӗ регионта вунӑ пине яхӑн хутчен инҫет мелпе курнӑ. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи, СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев кӑҫал та хавхаланса ӗҫлемелӗх шутласа хунисем нумай пулнине палӑртрӗ. 2020 ҫулта куракан умне ултӑ премьерӑпа тухма палӑртнӑ драма артисчӗсем. Вӑл шутра республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе Михаил Сунталӑн «Хура тум» пьесине лартассине те. Изоляци вӑхӑтӗнче, паллах, репетицисем онлайн йӗркепе пынӑ. Анчах халӗ пурне те хатӗрлесе ҫитерме май килӗ-и, паллӑ мар. Онлайн хутшӑнӑва тухатпӑр пулин те халӑхпа актерсене тем тесен те куҫа-куҫӑн тӗлпулу кирлӗ, палӑртрӗ хӑйӗн сӑмахӗнче Валерий Яковлев ҫывӑх вӑхӑтра малтанхи ӗҫ йӗрки патне таврӑнасса шанса. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.